Órgaun Administrasaun Eleitorál aprezenta preparasaun eleisaun prezidensiál iha tinan oin ba Prezidente Repúblika. Segunda ne'e, ekipa husi órgaun administrasaun eleitorál hanesan Komisaun Nasionál Eleisaun ka CNE no Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál ka STAE halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta sira-nia preparasaun atu hasoru eleisaun prezidensiál iha tinan 2027. Aleinde ne'e mós aprezenta kona-ba mandatu lideransa Komisaun Nasionál Eleisaun ne'ebé sei termina iha fulan Agostu tinan ne'e. Órgaun administrasaun eleitorál sira afirma sempre preparadu atu hasoru eleisaun prezidensiál iha tinan oin, no daudaun ne'e hahú ona ba resenseamentu eleitorál tantu iha rai-laran no diáspora. Ohin ami partilla de'it informasaun, Prezidente, Sua Exelénsia Prezidente hakarak rona preparativu saida maka STAE no CNE halo nu'udar órgaun eleitorál. Portantu, ohin konvite ida mai ne'e atu partilla informasaun, Sua Exelénsia, para atu iha informasaun balu, Prezidente bele iha informasaun. Entaun, nafatin hanesan ohin ne'e, Prezidente, tantu ida-idak halo nia funsaun ba, para depois eleisaun 2027 ne'e bele la'o ho di'ak i organizadu, mais organizadu. Portantu, STAE hanesan ohin CNE, STAE mós aprezenta ninia preparativu sira, medida saida de'it maka STAE halo para depois bele hasoru eleisaun ne'e. Ida maka ohin liga ho ita-boot pergunta sira kona-ba resenseamentu. La'ós iha rai-laran, mas iha rai-liur. Ne'e ohin ami aprezenta ba Sua Exelénsia, ami aprezenta númeru eleitores ne'ebé resenseadu tiha ona, i númeru eleitór ne'ebé maka atualizadu tiha ho biométriku nian, i aprezenta mós iha rai-liur bainhira maka atu halo atividade ne'e. Entaun, Sua Exelénsia, depois ita STAE bele partilla informasaun sira-ne'e iha formatu ida, ka hanesan relatóriu ida, para depois Sua Exelénsia bele kaer. Ya, ami relata de'it, ami-nia prezidente husu de'it ami-nia preparasaun. Em princípio, CNE durante ne'e halo ona ninia preparasoens, edukasaun sívika, enkontru ho partidu polítiku sira, halo talk show, ida-ne'e ami halo, preparasoens ami halo. Ne'e foin mak prezidente hakarak update, ami update halo ba prezidente ida-ne'e. Tanba ita prezidente dekreta, depois mak ita halo preparasaun sira, i ne'e ba komisáriu sira fó mandatu. Tanba ami-nia mandatu mós termina ona iha fulan ida-ne'e. Kona-ba inisiativa Prezidente Repúblika nian atu aplika regra vota livre ba eleitór sira, Vise-Prezidente CNE afirma ne'e presiza altera uluk lei mak foin bele implementa. CNE ne'e órgaun tékniku, órgaun implementadór. Halo alterasoens de lei, ami kumpre i implementa. Alterasoens de lei importante. Presiza alterasaun de lei, klaru. Tanba CNE órgaun ne'ebé mak implementadór, ami implementa de'it. Daudaun ne'e Prezidente Repúblika seidauk deklara ofisialmente data eleisaun prezidensiál nian, maibé antes ne'e promete ona katak sei dekreta iha tempu besik. No tuir preferénsia eleisaun prezidensiál akontese inísiu fulan Marsu tinan oin. Tuir Konstituisaun no lei eleitorál fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu dekreta data eleisaun nian. No lei ne'e mós hatete katak data eleisaun tenke determina ho antesedénsia mínimu loron 60. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.